thooj xwb kwb, cij xwb ywj, thooj li thooj xeem li xeem, txuj ci peev xeeb. Khawv koob Hmoob xwb na, ua txheev tag, tshuab ib teg rau koj lub xib teg, ntsub ib pas na, ntsub ib pas kom koj hnov koj ib ce uas pob qav kaws rhais pes nrheev thoob plaws koj lub cev. Tam sim ntawd ces tib neeg yuav coob yuav khuj koj lossis lawv yuav ua phem rau koj, koj thiaj tsis ntshai os. Ib hnub twg yog koj lub neej tsis muaj kev puas tsuaj, tsis muaj kev phom sij, es koj nyob li no xwb no ces tej zaum koj tus kheej yuav tsis muaj teeb meem dab tsi. Tab sis yog muaj ib hnub es txoj hmoov tsis muaj, txoj hmoov tsis muaj na yom, koj mus raug txim es luag muab koj ntes coj mus kaw na. Thaum no mas cov tib neeg coob coob nyob hauv khuj yus mas lawv yuav ntaus yus, lawv yuav tsuj yuav ncaws yus mas ua rau yus lub, lawv tsom yus lub pas ntshav ntaus xwb mas ua rau yus ua veej thaum yuav tawm los ua neej mas yus yuav muaj mob lossis tej tus yus yuav mus muaj mob tuag hauv li os. Mas yog koj tawv txaus mas koj yeej meem tiv yeej meem ntaus kom lawv cov tib neeg ntawd ntshai koj mus na, ces txij ntawd ces lawv yuav huab hwm koj, lawv yuav tsis muaj leej twg ua phem tau rau koj na. Tib neeg thaum yuav ciaj kuv ciaj, yuav tuag kuv tuag, siav pauv siav tuaj lawm ces yeej meem khaws coj mus siv rau koj, muaj txiaj ntsig rau koj na.